Hello, Nangsing Fitness page pan na muak. Ka YouTube channel te, ka page te follow nai lo le subscribe nai lo na hi le hong i sak hamtang in. Mai lamah video hoih no nu ka den ciangin ah nang kiangah a manlang thei pen in ah hong tun theihna dingin ah hong thum masa in le ke kipan suk pan in tuni kong gen nop in ahi le an nek le tui dawn dan bangci zat ah bangci hun zang a pulam ah ci kong hong son nuam hi. A diakin ah gym kimawl ta ding hi a, gym kimawl lo ten zong zang leu cin hoih mahmah hi. Cidam nading le pumpi a dingin ah hoih mahmah ahi manin ah nang a ding dongin ah kong deihsak hi. Ok. Kipan suk i pan hi. Ken kum 7 sung bang an nek tui dawn dan bangci zat ah hi zah ciangin ah gamdang mite lakah a dim zo sa cen dingin ah kei bang hanga tung thei ka hiam cihte tua in ka tun theihna pen a hang ka tak pen tua te hi a. Ok, kipan suk i pan hi le. Zingsang in ah breakfast ka nei a, zingsang ka thawh sim in ah tui hai khat ta ka dawn den a, tui hai khat ta ka dawn zawh ciangin ah, tui hai khat ka dawn zawh ciangin ah breakfast nek ka pan a, tua ka breakfast ah aktui tang li le na tang gap khat ta ai kei le mo dal nih dal thum ta cih dan in ah ka ne hi. Ok, nihna pai to hi leuleu le 12 a sat ciangin ah an khat vei ka ne leuleu hi. Tua tengah aksa ai kei le kawkai ci ai kei le alu ci bang ka zang a, nang zong tuate khat na ut bangbang, nang i nek zawh bangbang zang thei hi teh. Tui huan maw ahi kei le steam maw cih dan in ah ui thei hi teh. Ok, pai to leuleu hi le nai 5 le nai 4 le lang kikal ah khat vei ka ne leuleu a, tua tengah ka nek ahi le aktui tang guk tang sagih le mo pheng khat ta ka ne leuleu hi. Tua zawh ciangin ah pai to leuleu le nai 8 nai 9 ah khat vei ka ne leuleu a, tua tengah aksa le dailuah cih khawng ka huan khawm a, tua zawh buhkang tawh ka ne khawm leuleu hi. Ahi zongin ah an nek zawh ciangin ah tui dawn pah hoih lo ahih manin ah nai 1 zawh ciangin ah tui hai khat ta ka dawn kik zel a, ka ihmut ding ciang zong tui hai khat ta ka dawn kik zel hi. Ok, tua kei zat dan in ah nang zong na san sin in kilamdanna khat teitei om ding hi. Kum nih kum thum gym kimawl a khang thei lo, kilamdang thei lo a ci ta dingin ah na san sin un hoih mahmah ding hi. Tua bek tham lo in ah gym kimawl lo ta ding zongin ah thau lua ing, kiam nuam ing, ka huih sawh nuam ing a ci ta dingin zong hoih mahmah hi. Tua na zang sin un. Tua pen kei tungtawn pan a ka sinkhiat le kum 7 sunga ka zat thute hong hong sawn ka hi a, hoih na sak le video ah comment le like share te hong bawlsak inla, follow nai lo na hih leh hong follow sak hamtang in. Mailamah Zomi khangno tampi tak i kikhel nading hih bangin ah thu hoih nono le khantoh nading tuamtuamte i kikum khawm zel ding hi. Nang tawh na sem khawm nuam ka hi hi. Lungdam ei.